kiwit doon. Ayun. Puro kiwit. Legit. Ano tawag? Kiwit. Kiwit. Tawid. Dito, tingin. Ayun. Oh. Tawid. Wow. Matinik yan. Ay, parang bangus no? Lutang. Hmm. Wala. Ayun oh. Hindi nagano yan. Ayan guys oh. Para siyang bangus. Ayan oh. Pero maiksi. Matinik din. Oh, buhay pa yan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ganyan ang nanapag na kuryente oh. Sisip.